yn barod. Exodus 20 ac adnodau 8 hyd 11. Exodus 20, 8 i 11. Cofia, y dydd Sabbath yw sancteiddio ef. 6 diwrnod y gweithi ac y gwnaed y holl waith. Ond y 7fed dydd yw Sabbath yr arglwydd y Dduw. Na wna'n ddim gwaith. Dydy nath fab, nath ferch, nath wasanaethwr, nath wasanaeth ferch, nath anifail, nath ddieithr ddyn, a byddo fewn dy byrth. Oherwydd mewn 6 diwrnod, y gwnaeth yr arglwydd y nefoedd ar ddeia, y môr a'r hyn oll sydd ynddynt, ac orffwysodd y 7fed dydd. Am hynny y bendithiodd yr arglwydd y dydd Sabbath, ac a'i sancteiddiodd ef. Un o'r 10 gorchymyn, wrth gwrs, yw'r adnodau sydd dan sylw y bore yma. Dwi'n teimlo i fod yn bwysig ein bod ni yn darllen y 10 gorchymyn ac yn atgoffa ein hunain o beth ydynt yn aml. Efallai, dyn ni ddim yn clywed digon o bregethu ar y 10 gorchymyn. Wel, fe edrychwn ni ar y gorchymyn hwn y bore yma. I fynd nôl at y pwynt, yn credu ei bod e'n bwysig i ni bregethu ar y 10 gorchymyn, a hynny am 2 reswm amlwg. Un, y mae y gorchmynion yn bwysig i'r rhai sydd ddim yn Gristnogion i glywed beth y mae Duw yn disgwyl oddi wrthyn ni. Ond hefyd yn ail, yn bwysig i Gristnogion i glywed hefyd. Y mae'r gorchmynion i ni sydd yn Gristnogion. Allai chi'n cofio i fi rannu gyda chi eglurau rai blynyddoedd yn ôl pan ni'n edrych ar y 10 gorchymyn. Ddim yn cofio o le dath ond rhywun yn rhoi darlun o injan tren stêm. Chi'n cofio'r hen trenau stêm yna. Ac eisiau 2 beth ar y trenau hynny, mwyn nhw weithredu'n iawn. Eisiau y stêm, y nerth, a eisiau'r cledrau arnyn nhw, y tracks i'r tren i fynd ar hyd i. Wel, y 2 beth yna sydd angen ar y Cristion, y stêm, yr ysbryd glân. Ond y cledrau i ni, y llwybrau i ni ddilyn, fel Cristnogion, yw y gorchmynion, y 10 gorchmynion, a'r gorchmynion eraill sydd gyda ni yn y Beibl. Ac felly ni'n mynd i edrych ar un o'r gorchmynion hyn gyda'n gilydd y bore yma. Ni'n gobeithio i chi'n cofio fod na 4 o'r gorchmynion sydd yn ymwneud â'n perthynas â Duw. Y 4 cyntaf. Ac yna y mae'r gweddill yn ymwneud â'n perthynas a'n cyd-ddynion. Gorchymyn cyntaf, yna fydded i ti ddiwiau eraill, ger fy mron i. Pwy ydyn ni i wasanaethu? Yr ail wedyn, sut i ni i'w addoliau? Peidio gwneud delwau i ni ein hunain. Trydydd gorchymyn, sut ydyn ni'n cario enw yr arglwydd o ddydd i ddydd yn ein bywyd, nid yn ysgafn. Na chymer enw yr arglwydd, dy Dduw yn ofer. Ac yna ni'n cyrraedd y 4 sydd fel pont. Mae e'n mynd yn yn agosach at ein perthynas a'n cyd-ddu.
Ac mae'n ateb y cwestiwn, wrth gwrs, siwt dylwn ni dreulio ein hamser ni. Beth dylai patrwm ein bywyd pob dydd a phob wythnos fod? Gadewch i ni i ddechrau edrych ar gefndir yr gorchymyn. Yn y gorchymyn hwn, mae Duw yn rhoi reswm i ni pam y dylen ni. Dyw ddim yn gwneud hynny gyda phob gorchymyn. Mae'n dweud wrthyn ni na ladd, dyw ddim yn dweud pam, mae'n just dweud na ladd. Ond gyda'r gorchymyn hwn, mae Duw yn rhoi reswm i ni. Oherwydd, mewn 6 diwrnod, y gwnaeth yr arglwydd y nefoedd a'r ddaear. Mae Duw yn dyfynnu yn ôl i Genesis, pan gorffennodd Duw y waith o creu y byd, ydych chi'n cofio, mewn 6 diwrnod. Ond ar y 7fed, fe orffwysodd Duw o'i waith. Am hynny, y sancteiddiodd a bendithiodd Duw y 7fed dydd. Dyna'r geiriau allweddol, sancteiddio a bendithio, ac cawn ni edrych arnyn nhw yn mewn rhai munudau. Ond cyn hynny, cyn edrych yn fanylach ar y cynnwys, ga i wneud rhai sylwadau ar y cefndir. Roedd Duw felly wedi rhoi y gorchymyn i ddyn i gadw'r Sabbath reit ar y dechrau. Nid rhyw orchymyn newydd oedd y gorchymyn yma i bobl Israel yn yr anialwch wrth fynydd Sinai. Cofia y dydd Sabbath, parha i gofio fe. Fel y gorchmynion eraill allwch chi ddweud, hefyd roedd y bobl cyn Moses yn gwybod am y gorchmynion. Roedden nhw'n gwybod bod e'n anghywir i ladd cyn hyn. Roedd Cain yn gwybod roedd e'n anghywir i ladd i frawd cyn bod y 10 gorchymyn yn cael ei roi nes ymlaen. Yn yr un modd, roedd Duw wedi sefydlu y Sabbath ymhell cyn Moses. Bydde Addag Efa wedi cadw y gorchymyn hwn yn yr ardd. Cyn y cwymp, cadw y 7fed dydd. Wedyn ni sylwch dal yn y pwynt yma o'r cefndir. Fod dyn wrth iddo fe gadw y gorchymyn yma mewn dynwarediad o Dduw. Hynny yw, mae'n dynwared Duw, mae'n copïo Duw. He imitates God. Fe weithiodd Duw am 6 diwrnod ac yna fe orffwysodd. A mae Duw yn dweud rydyn ni i ddilyn e. I ddilyn i batrwm e, i gopïo fe. Ac i ni'n dweud hynny am bob un o'r gorchmynion. Mae Duw yn rhoi'r gorchmynion i ni mwyn i ni fod yn debyg iddo fe. Dyna pam mae'n rhoi nhw i ni. Fel hyn yw Duw. Mae fi yw yr arglwydd dy Dduw. Felly gwnewch chi fel rydw i. Ac wedyn,
O fewn y gorchymyn, mae rhaid i ni gofio fod na orchymyn i ni weithio hefyd. Falle ni'n anghofio ar ochr yma o'r gorchymyn. 6 diwrnod y gweithi, medd Duw. 6 diwrnod y gweithi. Mae gwaith yn bwysig. Mae gwaith yn ddyletswydd. Rydyn ni gyd i weithio. P'na i ni mewn gwaith cyflogedig a'i peidio. Mae gwaith gyda ni gyd i wneud. Y rhai ni sydd wedi ymddeol, mae gwaith gyda chi. Y rhai o'na chi sydd mewn gwaith cyflogedig yn bendant, mae gwaith gyda chi hefyd. Ein dyletswydd yw i weithio. Rhoddwyd adda yn yr ardd mwyn gweithio. Mae gwaith yn dda. Mae'r cwymp wedi sbwylio'n gwaith, oherwydd nawr mae trwy chwys i ni'n gweithio. Mae yna rhyw felltith hyd yn oed yn ein gweithio ni, ond mae'n dal yn sefyll. Rydyn ni i weithio. Mae rai pobl yn methu gweithio oherwydd afiechyd. Mae rai yn methu gweithio oherwydd does dim gwaith i gael. Mae rai yn dewis pallu gwrthod gweithio, lle gallen nhw fod yn gweithio. Mae hynny'n anghywir. Fe ddylsen nhw weithio. Pan byddwn ni yn y nefoedd? Byddwn ni'n gweithio yn y nefoedd. Bydd y felltith wedi mynd, bydd y gwaith yn hyfrydwch pyr i ni, ond fe fyddwn ni ddim yn segura yn y nefoedd. Yn y nefoedd ar ddeiar newydd, fe bydd gwaith gyda ni, ac fe fyddwn ni'n ymhyfrydu yn y gwaith yna. Gwaith a gorffwys, bellach wedi mynd yn un. Ond i symud ymlaen, yn agosach nawr at y gorchymyn, cynnwys y gorchymyn. Gai edrych yn frysiog iawn ar y geiriau allweddol. 3 gair pwysig sydd i ni yn y gorchymyn. I ddechrau, gorffwysodd. Gorffwys. Ond y 7fed dydd yw Sabbath yr arglwydd oherwydd mewn 6 diwrnod y gwnaeth yr arglwydd yn nefoedd ar ddeiar, ac a orffwysodd ar y 7fed dydd. Nawr, i chi'n gwybod, nid blino, nath Duw. Dydy Duw ddim yn gorff. Does dim corff gan Dduw fel ni, felly dydy Duw ddim yn gallu blino. Does dim eisiau mynd â gorwedd lawr ar Dduw. Na, yn hytrach, pan mae'n dweud bod Duw wedi gorffwys, beth mae'n golygu yw fod Duw wedi gorffen i waith creadigol, i fod yn gydnabyddiaeth, i fod ei greadigaeth wedi cwblhau, wedi gorffen. Doedd dim byd arall i wneud. Roedd yna gyflawnder yn y gwaith. Roedd yna berffeithrwydd yn y gwaith. Doedd dim angen dim byd arall arno fe. Ac fe fwynhaodd Duw y gwaith. Fe ymhyfrydodd yn y gwaith yr oedd wedi cwblhau. Chi'n cofio'r geiriau, edrychodd Duw a gwelodd fod pob peth yn dda iawn. Fe orffwysodd Un o'r dyfyniadau falle gore, des i ar draws, ddim o ble, ond am y gorffwys, peidio mwyn ymhyfrydu. Peidio mwyn ymhyfrydu. Dwi'n ffeindio hwnna'n help. Roedd Duw wedi peidio mwyn ymhyfrydu yn beth oedd e wedi gwneud. Dyna'r gair cyntaf. Yr ail, sancteiddio. Chi'n gwybod beth yw ystyr sancteiddio yn chi? Sancteiddio
yw gosod rhywbeth o'r neilltu. Gosod rhywbeth ar wahân, fel arfer I ryw bwrpas arbennig. Yn yr Hen Testament roedd llestri yn cael ei sancteiddio. Swno'n rhyfedd iawn, ond na gyd mae'n meddwl oedd bod y llestri oedd yn ddigon cyffredin yn cael ei gosod I ryw bwrpas arbennig. Roedden nhw'n cael ei neilltuo I waith arbennig yn y deml. Roedd pobl yn cael ei sancteiddio, roedd yr offeiriaid yn cael ei sancteiddio. Roedden nhw'n cael ei gosod ar wahân I ryw bwrpas arbennig. Y trydydd gair pwysig yn yr adnod yw bendithio. A falle dyma'r gair pwysica ohono, y gair allweddol, wy'n credu. Roedd Duw wedi bendithio y dydd. Bendithio y dydd. Am hynny y bendithiodd fe y dydd. Be mae'n golygu? Wel, fi'n credu bod yn golygu bod Duw wedi cyfrannu rhyw ddaioni arbennig i'r dydd. Pan mae Duw yn bendithio pobl, mae e'n rhoi rhywbeth special I chi. Mae'n rhoi rhyw ddawn, mae'n rhoi rhyw rodd, ffafol I chi. Roedd Duw wedi neilltuo'r dydd. Roedd rhyw rinwedd, rhyw ffafol arbennig i'r dydd. Nawr, cyn bod ni'n mynd ymlaen, gai sôn am hyn, rhag ofn bod y cwestiwn yn codi. Pam mae'n Sabbath ni ar y Sul? Wel, ar ôl yr atgyfodiad, roedd Cristnogion yn dod at ei gilydd I gwrdd ar y dydd cyntaf o'r wythnos. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, fel I chi'n gwybod, y cododd Iesu Grist o'r meirw, fe atgyfododd Na dydd cyntaf o'r wythnos yn cael ei alw'n dydd yr arglwydd. Dylen ni gadw hynny, y gair, dydd yr arglwydd. Mae'n air, mae'n deitl da, dydd Sul, dydd yr arglwydd, the Lord's Day. It's his day. Achos dyma'r dydd y cododd Ac roedd y Cristnogion yn cwrdd ar y dydd cyntaf. Ni'n darllen hynny yn llyfr yr Actau. Ac wrth I amser fynd ymlaen, fe gymrodd y dydd cyntaf le y Sabbath. Oedd yn addas bod Cristnogion yn cwrdd ar ei ddydd ar ddydd yr atgyfodiad I gwrdd. Ac felly, dyma ddigwyddodd. Ond sylwch, mae'r patrwm yn parhau. 6 diwrnod o waith. 1 diwrnod o orffwys. Neu fod yn hollol gywir, y ffordd arall, rownd. 1 diwrnod o orffwys, 6 diwrnod o waith. Dyna ffordd mae ein wythnos ni I fod. 1 diwrnod o orffwys, 6 diwrnod o waith. Nawr, wi am symud at y trydydd peth, y cymhwyso. Mae sawl cwestiwn gen I cyn bod ni'n dod I bed. A chwestiynau ymarferol, gobeithio, I ni, am yr holl fater. Cwestiwn cyntaf fi'n mynd I ofyn yw hyn. Ydy'r gorchymyn I gadw'r Sabbath yn parhau I Gristnogion? Ydy e'n dal? Wel, dwi'n mynd I ddweud ydy, y mae yn dal I ni. Os y bendithiodd Duw, cofiwch y geiriau, os y bendithiodd Duw y dydd I adda, mae e'n dal i'w bendithio
yw blant heddi. Os yn yr Hen Testament, roedd un dydd mas o'r 7 i fod o fydd i bobl Dduw. Ydy Duw mynd i newid hynny? Ydy Duw yn mynd i ddweud, naw, wel, rwyf ddim i Gristnogion y dyddiau yma? Os oedd o help i Moses ac i blant Israel, ond ydyw yn helpu ni hefyd. Fe gadwodd yr arglwydd Iesu Grist y Sabbath. Ni'n gwybod hynny. Ac mae'r sant ar hyd y canrifoedd wedi anrhydeddu y dydd Sabbath. Wel, fe ddylen ni hefyd felly gadw fel nhw. Yn yr Hen Testament, mae Duw yn dweud yn aml bod cadw y Sabbath, neu mae cadw y Sabbath yn yr Hen Testament yn aml yn rhyw farometer o ba mor dda, ba mor iach oedd cyflwr ysbrydol y genedl. Pan oedden nhw'n iach, oedden nhw'n cadw Sabbath. Pan oedden nhw'n ddim mor dda, roedden nhw'n anwybyddu, diystyru, esgeiluso y Sabbath. Ac felly, ydy, mae y Sabbath yn dal i bobl Dduw heddi. Ail gwestiwn. Pam roddwyd y Sabbath? Pam sefydlwyd? Pam y gorchymyn hynny ni? Pam y gorchymyn? Dwi wedi ateb yn barod mewn gwirionedd, ond wy'n mynd i just treulio amser i wneud yn glir i ni. Mae ein bydd ni. Ein lles ni. Dyna pam y Duw yn gorchymyn i ni gadw y Sabbath. Mae ein lles ni, ein bydd ni. Ffrindiau, os ydych chi ddim yn cael dim byd arall mas o'r bregeth, deallwch y pwynt hyn. Mae Duw wedi bendithio y dydd fel ni wedi gweld yn barod. Mae wedi cyfrannu rhyw fydd i'r dydd. Ac os ych chi'n cofio y pwynt yna, fe fydd yn eich cadw chi rhag mynd i broblemau ynglyn â'r holl fater. Mae'r Sul wedi rhoi i ni i fod o help i ni. I fod o foddion gras i ni. Mae'n rodd arbennig i ni gan Dduw. Y Sabbath a wnaethpwyd mwyn dyn medd Iesu Grist. Oedd y Pharisëau ddim yn deall hynny. Roedden nhw jyst yn gweld reo. Oedden nhw'n hoffi gweld reolau yn dod nhw a colli golwg. Ac roedd yn mynd yn faich i y Pharisëau ac i'r bobl. Chi ddim fod i wneud hyn, chi ddim fod i wneud hyn, chi ddim fod i wneud hyn. Mae wedi colli golwg ar y peth. Dyw'r gorchymyn ddim fod yn faich i ni. Does dim un o'r gorchmynion fod yn faich i ni. Cymerwch fy iau arnoch, medd Iesu Grist, a dysgwch gennyf. Fy iau sydd ysgafn, yn baich i sydd yn esmwyth. Fe ddyle fod yn faich. Ddyle fod ddim yn faich i chi. Fe ddyle fod yn ddylait i chi. Dyma'r cledrau i ni, i'n cadw ni ar hyd ffyrdd cyfiawnder. Mae Sul wedi rhoi bydd i ni. Sancteiddiodd Duw y seithfed dydd yn hwn, cawn fydd ysbrydol, medd Benjamin Francis, yn yr emyn ni wedi canu. Mae'n dda i'n cyrff ni. Mae'n dda i'n meddyliau ni. Mae'n dda i'n heneidiau ni hefyd i gadw y Sul. Allai dystio i hyn
lle dystio I hyn llawer, cymaint o fydd y mae Sul wedi bod I fi yn bersonol. Mae'n siŵr byddai rhaid chi'n gallu dweud yr un peth hefyd. Y Sabbath, gwyl nefolaidd yw. Ydy e? Gai ofyn hwnna I chi y bore yma, ffrindiau. Ydy e? Ydy o fydd I chi? Ydych chi'n edrych ymlaen at y Sul? Ydych chi yn mynd i'r gwely ar nos Sul? Yn teimlo arglwyddiol chi ti am y Sul? Ydw wedi cael bydd heddi? Neu ydy e'n faich I ni? Trydydd cwestiwn. Sut mae e'n dda I ni? Sut mae o fydd I ni? Gdewch I ni ddilyn hwnna ymhellach. Wel, wedi dweud yn barod, mae o fydd corfforol ydy. Mae o fydd meddyliol. Mae e'n gorffwys arna ni. Rwys e? Chi wedi clywed y dywediad Saesneg? 7 days make 1 week. Gan chwarae ar y gair week. Ia, mae'n wir. Mae'n gwneud ni'n wan yn dydi e. Just 7 dydd. Ond mae Duw mae'n gwybod ein deunydd ni. Ydy Duw ddim yn gas. Mae Duw yn gweld. Mae eisiau dydd arna ti o'r ffwys. Does dim eisiau I ti'n ei gwaith heddi. Does dim rhaid I teimlo'n euog os ti ddim yn ei gwaith heddi. O'i moyn ti o'r ffwys. 6 diwrnod, ie. Gweithio'n galed am 6 diwrnod. Ond y 7th dydd na. Gorffwys, mae'n dda I ti. Mae'n dda I feddwl, ni'n clywed llawer am iechyd meddwl y dyddi yma. Y da iawn. Si, helpu ni yn feddyliol. Ond wrth gwrs, mae'n fwy na yna. Nid just cerffu ni. Ni'n yneidiau hefyd. Yndyn ni. Ac yma'n hyneidiau ni'n gallu blino hefyd. Mi eisiau nerth arna ni, mi eisiau gras arna ni. Ac eto mae Duw yn gwybod hyn. Mae Duw yn gwybod bod eisiau gras arna ni. Ac yr arglwydd ar rydd ras a gogoniant. Mae moyn cyfrannu gras I ni. Mae'n rhoi moddion gras I ni. Ac un o'r moddion hynny yw un dydd. Chi'n gwybod hynny? Moddion gras yw darllen y Beibl. Moddion gras yw gweddio. Moddion gras yw gwrando ar rhywun yn pregethu. Ond moddion gras yw di Sul. Y dydd I gyd. Mae wedi rhoi I ni. Lle dystio I hynny? Pan fi'n cael Sul da. Fel arfer mae'r wythnos yn da. Os fi'n cael Sul gwael. Mae'r wythnos yn wael. Dim ond henrau dweud, os mae'r Sul yn da, bydd dim problemau, nid na beth fi'n dweud. Ond os fi'n cael Sul da, bydd nerth gyda fi wynebu'r problemau. Yn ystod yr wythnos. Yn wir. Pedwerydd, cwestiwn. Sut I ni dreulio y dydd? Felly, sut I ni dreulio y dydd? Nawr, dwi ddim yn I restru I chi fan hyn. Beth dylech chi ddim wneud, a beth dylech chi wneud? O'i ddim yn I wneud hwnna? Neu byddwn ni'n troi'n ddeddfo? Ac os mae dyna ein hagwedd ni wedi colli'r pwynt yn barod. Yn dydyn ni? Achos I ni'n ddeddfol yn barod. Cyn I fi roi restr I chi. Mae'ch agwedd chi'n ddeddfol. Sut ydyn ni I dreulio'r dydd? Yn gallu awgrymu I chi. Dyma beth byswn ni'n dweud. Llenwch y dydd a chymaint o'r pethau gorau ac y gellwch chi. Dyna beth byswn ni'n dweud. Llenwch y dydd gyda chymaint o'r pethau gorau ac y gallwch chi.
Chi'n cofio beth oedd gorffwys? Gorffwys oedd peidio mwyn ymhyfrydu. Gnewch hynny. Peidio. Stopio beth ych chi'n ei fel arfer mwyn ymhyfrydu. Llenwch y dydd a gymaint o gerddau ac y gallwch chi fynychu. Heb ddiastyru y gorffwys sydd angen arno ni. Mae eisiau gorffwys arno ni. Ond, ei lenwi wedyn, a chymaint o dda a gallwn ni. Llenwch eich meddyliau i chi. Ni ddim yn cael amser yn ystod wythnos, efallai. Ond ar dydd Sul, ni'n cael amser i feddwl am Dduw. I feddwl am Iesu Grist. I feddwl am ei atgyfodiad o'r fedd. I feddwl am ei efengil Ni'n cael cyfle i ddod i'r cwrdd, i wrando'r bregaeth. Falle chi'n cael cyfle ar ôl y bregaeth, yn y prynhawn, yn y nos, i wrando'r bregaeth ar y we. Newch hynny. Falle chi'n cael cyfle i ddarllen llyfr, i ddarllen am ryw Gristion yn y gorffennol, ryw ddiwyr gryfiadur. Darllenwch hynny. Falle chi'n cael cyfle i ffono rhywun, i siarad yn nhw. Gwnewch hynny. Gwnewch da ar y Sul. Gofynnwch i chi, os rhaid i fi wneud hyn? Os rhaid i fi wneud hyn heddi, neu ydy'n gallu aros? Ac os mae'n gallu aros, gadewch iddo fe. Os rhaid mynd ar y teledu? Os rhaid mynd ar y we? Os rhaid cysylltu â'r byd? Mae'n rhaid i ni cysylltu â'r byd yn ystod y wythnos. Mae'n rhaid i ni, mae'n rhan o'n gwaith ni. Ond ar y Sul, os rhaid i ni? Os rhaid i ni gysylltu â'r byd? Os rhaid i ni ymwneud â phethau byd? Na, dim rhaid i ni ar y Sul. Ni'n gallu cadw draw os i ni'n dewis. Y ddaw y byd yn ôl fori. Mae Duw wedi bendithio i ddydd. I ni'n gallu manteisio felly ar y bendithion hyn sydd i ni. Wedi dweud o'r blaen, ond bobl ifanc, gnewch yn arferiad. Mae siwr beth arferion da yn oes e. Nid bod yn ddeddfol yw hynny, ond jyst gwneud arferion da. Chi'n cadw'r Sabbath, chi'n cadw'r Sabbath, chi'n cadw'r Sul. Ac yna, ar ôl chydig, mae'n arfer, a mae'n arfer dda sydd gyda chi. Chi ddim yn goffa meddwl amdano fe. Mae'n rhan ohonoch chi. Mae'n hoffi'r adnod yna ar ddiwedd Luc. Mae'n jyst adnod fach iawn. Ar ôl y croeshoeliad, a mae'r gwragedd yn gweld bod nhw wedi mynd ar corff a'i roi yn yr ogof. Ac roedden nhw'n awyddus y gwragedd i eneinio'r corff. Oedd i cariad nhw gymaint at yr arglwydd. Ond chi'n cofio beth mae'n dweud i bod nhw wedi gorffwys yn ôl y gorchymyn. Ond ddim hyd yn oed yn bod yn mynd i eneinio corff yr Iesu ar y dydd Sabbath yn ôl y gorchymyn. Cwestiwn olaf yn frysiog. Sut allwn ni baratoi ar gyfer y Sul? Mae angen paratoi ar gyfer y Sul. Dyw bendithion Dyw ddim yn automatic. Mae eisiau ni baratoi, mae eisiau ni geisio. Falle, dyma reswm, dyn ni ddim yn cael bendith weithiau. Dyn ni ddim wedi paratoi ar gyfer hynny. Sut dyn ni'n gallu paratoi ar gyfer y Sul? Wel, yn ymarferol amlwg, peidio mynd i gwely rhy hwyr ar nos Sadwrn. Fel bod ni ddim yn rhy flinedig.
ar y si. Paratoi ein meddyliau ni ar nos Sadwrn ar gyfer y si. Gweddio ar nos Sadwrn am y si. Wel, bydde di Dduw rhoi o'i ras i ni i gadw ei ddydd ei hun. Amen.